Kurumirira uhaguku wa ugitiri uria uthiete na mbere na kugumira aikari itura ria ETHI gicigo-ini kia ubunge kia LAIKIPIA IRATHIRO kaunti-ini ya LAIKIPIA aikari ni mehitite guthama kuma itura-ini riri angikorwo thirikari ndigwika mituki na kugacirithia ugitiri. Tuhangaicitwo muno ni tondu o thutha wa thuku igiri aici maroka makaiya ng'ombe iria ciothe twina cio na matiroka muici umwe kana eri, maroka mari gikundi kinene gia kuma andu 10 gukinya nginya 20 na andu acio othe mena bunduki. Makiria hindi ya mucemanio wa baratha atongoria matiganite kuma gicigo-ini giki makoretwo magiikarana hahu kuona gutiri na maabitha a ugitiri a kuigana. Msirus trust na serikali inawapenda, ndio maana ni kweli. Lakini nataka kuambia saa ingine lazima mikakati iwekwe vizuri ndio ikae muda mrefu. Wanaitisha police station ambaye itapewa OCS na apewe gari. Oho ni moritie thirikari gutuma maabitha MAKIRIA MUHOHIO niguo kungethanira na ITOI cia WUICI wa MAHIU. At least tusikose askari kutoka 10 kwenda juu. Kwa sababu hapa tunakutwa na bandits 12, ukifika pale unaambiwa ni watu 30 na 40. Ica-ini IKUHI cifu wa itura riri ni eriga gutharikirwo ni EKINAI aria methaite na mishinga na gucoka kuiya mahiu make, aikari magikuira mahiu macio matwaragwo mutito-ini wa Mukogodo. Tutariu ne mayete ng'ombe cia muthungu haha witagwo Godani, maraiya kwa chifu witu Martin Ngai, maraiya kwa Boniface Muriithi, maraiya kwa Vita Kenyua, ni maraiya nginya itura turiganitie haha ritagwo ria Karimba. Kuhana uguo mubunge wa LAIKIPIA IRATHIRO Mwangi Kionjuri hamwe na murunawe wa LAIKIPIA Rugongo Sara Korere ni merithiria aikari aya ni mekung'ethanira na ciiko cia uhaguku wa ugitiri mieneno. Serikali inapeleleza na hakuna mtu ambaye ajui shida inatoka wapi, na wale mnaleta tunawajua. Vile serikali wataweka olenaisho bunduki ya serikali 10 na kitu, alafu hiyo bunduki ya serikali tuambie iwezi shunga mali ya raia kwa sababu ni ya shamba. Kama hawezi funga hiyo barabara ya wizi, mimi nitaandamana warudishe bunduki ya serikali. Hado-ini ha Kameme TV, Jetago Gathoni Wang'ang'a.